lucem ne sciens, et tamen neam gerens. Corpus meum non est limes, est hortus ubi tactus nascitur, antequam veniat. Cutis mea audit ante manum, ante vocem ut herba, quae ventum sentit, tum aduc silentium est. Sunt itinera mollia, line sine nomine, curveque non docent, sed invitant, et qui accedit non discit, reminit. Pulcritudo non est in ostensionem latet, ut ros in pectore floris clausi, ut lumen in aqua nondum mota, cum sedeo et nihil ago terra sub me respirat, et respirando me implet sine impetu. Manus mea non capit, circumit, ut unda coelitus tangit, et relinquit calorem sine vestigio. Si me tangis, non resisto aperior, ut noctis lumen quod non pugnat, sed diffunditur in hoc aperiri non perdo me, dilato me, et amor si venit, non est ignis qui consumit, est humor qui nutrit. In ventre meo est quies profunda locus